Иагьа аамҭа наскьаргьы, ашықәсқәа дара ртәы нарыгӡаргьы, агәалашәарақәа рышьҭа еимазаԥсо ҟалаӡом. Урҭ еснагь ауаҩы ихдырраҿ иҟазаауеит, дызнысыз имҩа, ихигаз абзиа ацәгьа ирдырганы инхоит. Убас, аибашьра ашәахсҭа аҩнаҭацыԥхьаӡа ихьааны, илаӷырӡны, иԥсҭбараны изхьымсыз ыҟаӡам. Еиҭах ҳаԥсадгьыл хьчатәуп, афырхаҵара дырҩегьх иаарԥштәуп ҳәа игаз абжьы иацгылеит хыԥхьаӡара рацәала Аԥсны аҵеицәа. Ахьҭеи амлеи ак хьаас имкыкәа, қәеи-си иацәымшәакәа, гәышԥыла-ӷацәгьа еизцон. Шаҟаҩыда уи иалаӡыз? Шаҟаҩы ӷьара зқәым ахәра рзыннажьзеи? Шаҟа ҩнаҭагьы ашә акызеи? Арҭ зегьы иахьа ҳаԥхьа идаҟьаны иаатуеит, 24 шықәса шҵхьоугьы иацы акәызшәа ҳабла иаахгылоит. Бзиала шәаабеит ҳәа шәасҳәоит Хәаԥаа рыхьӡала. Иахьа ассоциациа аинвалидцәа, аҭыԥҳацәа, Аԥсны ахи аҵыхәеи еиқәшәаз иахьа Хәаԥ ақыҭа. Шәҩызцәа ҭахеит ҳәа шәаанымгылаӡакәаны, ҳаԥсадгьыл, ҳауаажәлари ҳмилаҭи шәыхьчеит, иахьа шәыбжьоуп. Шәбара иакәзаргьы ҟалап, аха шәхы шәамеигӡа, шәыԥсы шәамеигӡа шәаабоит ателевизор аҿы. Ақәра дуны шәцааит ҳәа абас енагь ишәзаҳҳәо, ҳшәыхәаԥшуеит, ҳҵеицәа саашәықәшәоуп, ҳҭыԥҳацәа саашәықәшәоуп. Ҳара ҳХәаԥ ақыҭа, ҳқыҭа маҷуп, аха 31 ауааԥсыра ҳшьҭахеит, Гәдоуҭа дынхома, егьи Аҟәа дынхома, иахьа Хәаԥ анышә иамадоуп, 31-к. Ԥшьҩык Аԥсны афырхацәа ҳәа, хәҩык Леон иорден занашьоу. Егьыс «За отвагу» занашьоу, егьи урҭ рацәоуп, аха 80-ҩык ҳарзынаԥшуа Хәаԥаа ҳҵеицәа абџьар ркын. Абра аиқәшәарақәа ҟалон. Адуқәа ҳаман, иахьа адунеи рԥсахт, 24 шықәса ҵуандаз ара ауаа хатәрақәа, абааԥс, шәымшәан ҳәа, абра лҭашәаанӡа абра тәарҭа ҟаҵаны иҟан, абра итәаны, нас аибашьра анцоз, Очамчыраа ҳашьцәа, ҳаҳәшьцәа, беженцы рҳәоит, аха урҭ беженцыӡам, рыԥсадгьыл аҿы акәын иахьыҟаз, абра Хәаԥ ихәнаны, Хәаԥ шәӡак инырыжьрыԥшуа инхо, хҩы-ԥшьҩы, хәҩы-фҩы измамыз уаҩ дыҟаӡамызт. Абас иҳамоу ишәаны абас еицәаҳфон. Сара схаан убас издыруан абарҭ адуқәа, уаха рхәи уахатәи акыр рырфо, абааԥсы, Очамчыраа ҳашьцәа, абысҭахьшәа шәарымоушь, ҳара абысҭа нҵаны иаҳфоит ҳәа абас изҳәоз ахацәа ыҟан. Абраанӡаҟара арыцҳара ду ҳаԥсны иахасҭаха, дадақәра ду шәыманы Анцәа шәҟаиҵааит. Усҟан шәаҷкәынцәан. 10, 19, 20, 25 шықәса зхыҵуаз, шәҩызцәа аншәываршьаалак, ашьа шәанылаԥшлак, шәцар ҟалон, шәгәы ҭрысыр ҟалон, аха шәаанымгылаӡакәа ршьа ауны ҳаԥсадгьыл ахы иақәышәҭит, ақәра ду шәыманы Анцәа шәҟаиҵааит. Иахьа ҳара цәышәла-жьышәлақәак иҟоу иаҳуалуп. Абри еиқәшәырхаз шәыԥсадгьыл, абри ҳазхаҵара иҟоу, абри ҳара ҳнаргәыҵа инҵаны, ишьҭыхӡаны, иныҟәганы, иҳашьҭаны иуабаҩԥара ираҳҭар ҳхәҭоуп, иасықәлацәоу ацәышәла-жьышәлақәа рзоуп изысҳәо, даашәықәхшоуп. Шәгәы кашәмыжьын абаақәа, аԥсуа ианакәзаалакгьы, иҩыза ихәы имҵхны ифаӡомызт. Ихаҭыр ақәиҵон, ма ишәаны ицәырфон ауп. Аха иахьа ҳаишьашәа ҳҟалеит, аха аҵарауаа ҳамоуп, академикцәа ыҟоуп, анаука ыҟоуп, ҵаран ҳамаӡамызт. Амилаҭ рмырӡӡакәаны ҳауаажәлар иааргон. Аԥсуа иаҟара адунеи аҿы арыцҳара аибашьрақәа аурымцәа инаркны ирықәымлац уаҩ дыҟаӡам. Саҭамзааит, аха сара ҵара сымаӡам, аха абарҭ аҭоурых шәҟәқәа бзиа избоит, абыржәгьы сҭаҳмадоуп, аха срыԥхьоит. Аԥсуа ҳара иахьа ишаҳҭаху еиԥш ҳаныҟала, ҳҵеицәа анҭаха, иахьа лабақәа кны ирыцҳаха, абра аӡә дызбоит, зарандиуп рҳәеит, аҷкәын хазына, илақәа срықәхшәап рыцҳа, илагьы або, ас еиԥш заҟаҩ ҳамада, дад? Иҟалазар аҳәара ҟасҵоит сыбжьы заҳауа, сара исықәла абыргцәа рҿы. Иҟаҳҵап убас еиԥш, ҳара ҳаамышьҭахь инеиҭаргаат абарҭ ҳаԥхьаҟа абыргцәа ҳәа иҟаз ҳәа ауаа иаҳзырҳәо, иҳашьҭаны иуабаҩԥара ирҳәо ҟаҳамҵап. Шәааи ҳаидгылап, шәааи инаскьа-ааскьа ҳәа, Гырха иҟоу аԥсы, уигьы дааганы шьақәҳаргылап. Дад, амилаҭ ныҟәызго аҵеи диуеит, аха иҭазырхуа аҵеи диуеит, убригьы аадыруп, саашәықәхшоуп. Агәхьаа шәасыргом. Иахьа хәаԥ акыд иаҳзааиз ҳҭыԥҳацәа, ҳаҳәшьцәа, ҳҵеицәа, ҳаҷкәынцәа, ақәра ду шәыманы, шәыԥсадгьыл шәыршәыду иаҳдеимоуа, шәа шәоуп ибрагьанцәоу, Аԥсны шәагымкәа Анцәа шәҟаиҵааит, абзиара шәымазааит. Иахьа Аиааира 24 шықәса ахыҵра аназгәаҳҭо, аибашьцәа зегь реиԥш ирывыршьааз рҩызцәа ргәаладыршәон аибашьра ахәра ӷәӷәа знаҭаз Гәдоуҭа араион аинвалидцәа рассоциациа ахеилак алахәылацәа. Абри аибашьраан нас аҷкәынцәа нас рхы зымҩаԥыргаз аганахьала анашьақәа аарҵеит, убарҭ иҟарҵаз аҿынтә абра абольницахь даанагьы нас ари хәыҷык уажәы дахьааиз нас абра рызегьы ижәбо ишәаҳауа нас ҳашьагьы иахәҭоу инапы иаҳаркыр ҳҭахын убри аҿынтә хәыҷӡак аамҭа. Указом Президента Республики Абхазия награждается медалью «За отвагу» Анқәаб Лакԥиҳа дануп ашәҟәы, Миродович, Мирод-иԥа. Саукәшоуп, ушьа дукәшоуп, ури узкуп. Уаҳа ухаанамбеишь, Анцәа иааимҵаат. Аиааирақәа, агәырӷьарақәа узаан, анашьақәа уқәырҵәуа, Анцәа инаат, ушьа дукәшоуп. Агрба Анатоли ҳәа иҷкәын шәҩыџьа аҭахеит. Я награждал, значит, Герой Абхазии и присутствие сам Бан Багарев. Иҟаиҵеи абри Герой Абхазии, вопрос задали, наш начальник штаба наш. Амина ҳалаҳаит. Тони Агрба аԥҳәыс иаҳзылӡахт, напыла иӡахыз абри афлаг. Рхәыцла лҳарӡахит. Иқәиҵан. Абри иниқәҳа, анышә иаҵахеит. Џьымка рыцҳа Ҭырқәба, ани акоммунизм батальон ҳаман. Уара абри Џьымка иҷкәын ҭахын ларгеит. Касҭан иҷкәын ҭахын ларгеит. Џьымка сынҵәеит ҳәа ус иҳәеит. Избан амҵан уҷкәын еиҳабы избыҭахахьан, уҷкәын еиҳабгьы дҭахеит, умаҳә дҭахеит. Иара 60 метр ҟарны дҳацын, дымҵәызт. Уара ухәыцуа акәӡам, иҳәеит, са сахәыцуеит, сыфлаг сықәиҵаз анышә иаҵахт, иҳәеит. Иаҵхны саага абас. Вот за что я его награждал Герой Абхазии, зегьы тоже игылан, ауаҩԥсы идукыло, ииашаны идукыло. Есышықәса ишырзаԥу еиԥш, Аиааира аныҳәа иазкны еибашьҩык игәараҭа еиқәшәоит. Реибашьратә мҩеи рҩызцәеи ргәаладыршәоит. Сынтәа Хәаԥ ақыҭан инхо аибашьҩы аветеран Дыгә Рыфбеи-иԥа Ҳашыг игәараҭа еиԥылон. Ҳҭыхратә гәыԥгьы аинвалидцәа рассоциациа ааԥхьара иҳарҭаз ала урҭ ҳаҽрықәҳаршеит. Иахьа Гәдоуҭа араион аибашьра ахәра ззыннажьыз аинвалидцәа рхыԥхьаӡара 540-ҩык рҟынӡа инаӡоит. Есышықәса арҭ реиқәшәара акрыфареи акрыжәреи мацара иазкӡам. Еиқәшәо аибашьцәа егьа ирцәыуадаҩзаргьы иргәаладыршәо рацәоуп. Изнысыз ишьаарҵәыроу амҩа, ирхамышҭыша шаҟа хҭыс рзыннажьыз аиқәыԥхьаӡара цәгьоуп. Абра даҳгылоуп иахьа убри, егьи зегьы ҳаицын ҳаҩны ҳалҭалт нас, атанк гылан иаабон. Ақәтәара иаҿын нас, ҳарҭ ус ҳарҳәт. Арахь иаауа шәмышьҭын, ицо шәырқьымсын ҳәа ус ҳарҳәт, аха нас ҳгәы иауазма? Атанк аихсра ҳалагеит автоматала. Ҳаниҟәандӡа, абашьа иааирҳәны иааҳақәикит, абаа Шьыкәа иааицааит. Убас ҟалоуп ҳанырхә нас. Шьыкәа дхәын иӷәӷәаны, иӷьаҟьаны убра аԥҳәыс гылан ҳәа шьапаҿы илаҳареит. Абри Шьыкәа ахьшьра далагт. Арахь ҟәыҟәра ҟаҳҵеит, ас акы ҟарҵеит, егьит, аӡӷабцәа иҳашьҭақәаз, иҳацқәаз, Базԥҳа Ламара, Индира, Мариа ҳәа, нас, аӡӷабцәа ҳацын, нас, Лиуда леиба Толик иԥшәма, нас, лыӡӷаб сыздыруам, аха уи аадырҭацт, убригьы хаҵеи ԥҳәыси ҳцеибашьуан. Абра аҟәыҟәак анахь-арахь егьи, нас, ирусҟаҵеит, аха абни ацеллофан ҳәа пленка еиқәаҵәа еиқәаҵәаз. Ижәбан иара исымаз, сымшәак иҭан. Усгьы сымшақәа леиуан, егьиуан, џьа ҳаԥап игәаҵәоуп иҳәа. Иаасгәалашәан, ааҭызган, аҩншәақәа алаба насылкит, сылҵны Шьыкәа дахьыниалаз, иакәыршан иҟасҵеит. Абни икәыршан дҟасҵеит. Ааицран, Гена, аахсит. Уара, нас иҟашьа, уара, сыԥхеит, иҳәеит, тата, иҳәеит, сыԥхеит, иҳәеит, ара абни сыкәыршагьы. Анаашьа шьҭа ҭыгатәын. Абас абахәроуп. Ҳақәшәаӡом алахьгьы, ас, аҳәқәа тәоуп, егьоуп, еилаҳкаа иҭәаз, длыбаагатәын. Абналаҳа абас абахә аҿы иааныҟан, абналаҳа рхәын абас иҟаҵаны икны, абни, носилка саб Шьыкәа дызныз, абни иаҿаҳәаланы. Иаҿаҳәаланы абас аспышқәак уаҳа, нас иук уаҳа акгьы амаӡам, абни ҳхы иархәаны, абарҭ ахәшақәа еилбаагеит. Нас иахьа иааганы уара, пунктқәак рыман, абас, убра ахәцәа наҟ-наҟ аблиндаж актқәа иқәын, убра ахәцәа џьа иҟаҵан, џьа ишьыз убри ҳазы ишьҭан, ахәцәа абас заҟаҩы нас узлаԥшуеи, убра ҳазтәаз нас, нахьхьынтә ами, акьырахь рылҵуан урҳау. Тяжелая техника ргылан акрыман. Амаҭ ирымбози, ауаа ахьеизоз, ахәцәа ахьнаргоз, амашьынақәа ҩеин ахәцәа ахьлыбааргоз, нас убри ҳаларҵәиалак. Нас абар ҳан амашьынақәа иҟаз акы иаԥҵаны, Шьыкәа ҳара Аҟәа длыбаагеит. Ԥсҭазаара ус иами, уцароуп аибашьра усуп изаа, июльское наступление убасҟан ауп зегьы саныҟоу. Шроматәи, ани акарьера ҳахьыҟоу аҿы лахьынтә амҩа убри шәкыроуп ҳәа ҳпатриотна задание рыман убри. Апатриотна задание рымаз убри Шрома акарьера аҿоуп зегьы сахьырхәо. Нас ахлымӡаах уи, усҟан уаанӡатәи рыԥсҭазаара ицозгьы рҳәон, поддержка шәоуа, зегь шәоуа, аха убри усҟантәи поддержка иҳауаз аҩыза артиллерия ҟалозҭгьы, может, не Раматовский ангьы, наверное, аиара иара Аҟәа зегьы неир ҟаларын, аха нас абџьар маҷны иҟан усҟангьы. Ерматовски уҿы ҳаиурцәа жәылараан усҟан иаҳа, нас, рҽазыҟаҵаны иҟан, иаҳагьы аԥсҭазаара ҽакала иҟалеит, ҽакала иахьӡуп, нас ацхыраара иҟалақәаз рыла аподдержка иҟалаз ауп, Шрома ргаратәыгьы зегь зала убри акарьера аҿоуп, нас амҩа шәкы раҳан ҳабаталион азадача ыҟаҵаны нарыгӡеит убасҟан. Ахәра боу уара ус ушьапоума? Снапы, нас, сгәы инаркны ихыблак шьапқәа аснариад ауп иҟазҵа, нас атанк аснариад ауп иҟазҵа, аԥхьа ҳазгылаз ус, лахьынҵас иҟаз ҟаларын, атанк иҭаханы егьҳзазымуит аҽны, аха аҷкәынцәа идазырхаз ыҟоуп, аҳәеицәа иҳамаз ыҟоуп, убри атанк ауп иаҳзазырхаз. Аибашьра аинвалидцәа згәараҭа еиқәшәаз Дыгә Ҳашыг аибашьра ашьҭахь ихәрақәа анӷьа аҭаацәара далалоит. Дәрыԥшьтәи аҭыԥҳа Хьимор Едуард-иԥҳа Герзмааи иареи ирхылҵит ҩыџьа аԥацәеи рыԥҳаи. Аҷкәын еиҳабы Аҳмаҭ Калдахәаратәи ашкол-интернат далгеит. 2013 шықәса рзы Лондон имҩаԥысуаз аиҩызаратә ампылтә хәмарра Калдахәаратәи ашкол аҵаҩцәеи Арсенали реицыхәмарраҿы Аҳмаҭ далахәын. Аҳамҭақәагьы ианашьоуп. Аиҵбацәа ракәзар, Хәаԥтәи абжьаратә школ иҭоуп. Дыгә Ҳашыг ахмыхацәа игәараҭаҿы реиқәшәара ихала иҭаххеит. Гәабзиарала рацәак дшыӷәӷәамызгьы идыруан иашьцәа, иҩызцәа, игәылацәа аибашьраан ишивагылаз еиԥш, иахьагьы исасцәа пату рықәҵараҿы ихала дышнармыжьуаз. Иҭахаз убарҭ зыхәыҷы даамыз ауп. Зынӡак, аԥсҭазаара иаламлацыз, изымбацыз, ҳаҷкәынцәа, зынӡак ихәыҷқәаз убарҭ иаҳԥсит, убарҭ ртәы иаҳа исҳәар сҭахуп. Нас ҳарҭ макьана ԥсҭазаарак ҳамоуп, ихьӡлагьы ҳанеиауа, нахьынӡа всё равно аамҭа хәыҷык ицацәажәо, хәыҷы-хәыҷуп, аха аамҭа цацыԥхьаӡа всё равно. Иаҳҳәалоит уигьы нас, ираҳҳәалап, ахәыҷқәа еилыркаауеит, сгәахәуеит, иахьгәааныз абри аҿар бзиа иҳамоуп. Иҳамоу убарҭ еилыркаауеит, уи ԥсҭазаара бзиа иҵегьы, иҵегьы иақәшәара бзиара. Ҳаргьы ҳалшара џьара капеикқәак, пенсиа хәыҷқәак ҳауан. Нас макьана ҳхы ҳахәартә ҳахьынӡаҟоу, нас уи иҳаны иҟарҵозар, уи ҽакала иҟан, уаанӡа иҟоу ҽакала иаҳҳәозаргьы, нас ахә ҳхалагьы наҳхәо ыҟоуп. Уи есымша дара иаҳарҭааит ҳәагьы узгыларгьы иашаӡам, ирымазар аиҳабыра, иаазаргьы ҽакала ацхыраара ҟарҵар ҟаларын, аха уигьы нас макьана ашьап иақәгылозаргьы аабап, рыԥсҭазаара ушьҭан иацу хәыҷык ашықәс ныҵсуа, аинвалидцәа иҳамоу убарҭгьы, урҭгьы ҳагьы ацхыраара рырҭо иалагар ҟалоит. Иахьа ақәа цәырҵуа иалагеит. Арахь ацхыраара ҳәа иҟоу, уи нас зынӡаск акымзарак ыҟаӡам ҳәа уҳәар иашаӡам, аха, иахьа изыхәҭоу еиԥш, аибашьра аветеран, инвалид дбаӡым, аигәыргьа дыҟаӡам. Абри астол аҿы ҳантәоу абарҭ аԥсуаа бзиа иаҳбоит, аныҳәаҿқәа бзиа аныҳәара, вот убри астол аҿы ҳантәоу еиԥш аԥсҭазаараҿ ҳхы мҩаԥаҳгозҭгьы, иахьа жәантә ҳаиӷьны ҳаҟазаауан. Аха нас, к сожалению, абни астол ҳадҵит, нас еиҭа доусы иусқәа данрышьҭалоит, ҳазынтәыкгьы. Убас сҳәар сҭахуп, аԥара ҳабжьанахт ҳәа ҳҳәо аҿынӡа ҳнеины ҳауп, избан акәзар, рызынтәыкгьы изышьҭоу аԥароуп. Иахьа уара ухьаа, са схьаа, са исхьааны саанхеит иахьа. Ана аусураҿы акартотека ҳамоуп. Процентов 30 аҷкәынцәа иҭаҳцәараӡым. Иахьа ԥҳәыс даага ҳәа иасҳәеит, аԥҳәыс дызлааигои, 7500 апенсиа иоуеит, уаҳа акымзарак иусурҭа ам, иҳәысырҭа ам, игәабзиара ыҟам, ицхраауа дыҟам, ивагылоу дыҟам, абааԥс ҳәа аӡәгьы иҳәаӡом. Аҩнра далара, аҭаҳцәара далара иаргьы иҭахуп саҵкьыс, аха авозможность имаӡам излаҟаиҵо. Авозможность имаӡам излаиҵо. Арак угәалашәоит, арак угәалашәоит, еицеибашьыз зегьы иахьа џьара ҳзеицнахаӡом, аӡәы Аҟәа дынхоит, аӡәы Гагра дынхоит, аӡәы Пицунда дыҟазар ҟалоит, абас ҳара иаауеит, ҳаиқәшәоит, уара ани угәалашәо, ари сгәалашәо, уи гәалашәароуп, уигьы иҭахазгьы ҳгәалашәоит, зыԥсы ҭоугьы ҳгәалашәоит, иара уахь иҟамызгьы ҳгәалашәоит. Анҭ анаҳгәалашәа, ари ззаҳашҭуа, уигьы дугәалашәароуп уара. Уигьы нас дҭахаз, нас, ԥсҭазаароуп, нас, уи. Абас зегьы ҳгәалашәон, егьина, пату иқәҵны ҳаидтәаланы, аԥсуа изыҳәаз еиԥш, какалк-какалк кыжәны, егьина, ҳазхара ҳаицәажәаны, ҳахәмарны, ҳашьны ҳанеидыслоз. Жәытәнатә аахыс хьӡи-ԥшеи згым Аԥсны арԥарцәа аӷа иҿаԥхьа ишьамхышланы иԥымлеит. Урҭ иԥылеит аҭоуба уны, Аԥсны аиқәырхаразы ма аԥсра, мамзаргьы аӷа иҭархара ҳәа. Хыԥхьаӡара рацәала рхы шақәырҵазгьы, рҭоуба нарыгӡеит. Аибашьра зегьы зыхганы, амца шыра иалсны аҭынч ԥсҭазаара ҳзаазгаз аҵеицәа ҳара ҳзын зегь фырхацәоуп. Иахьа Москва итәаны аиааира жәгааит ҳәа ҳзызҳәаз, иахьа динвалидуп, иахьа аорден иаԥхьа икыдуп, иахьа сара саҵкьысгьы апату имоуп, иахьа сара саҵкьысгьы ацхыраара имоуп. Абри шәарҭ аибашьцәа, нас, абас шәанеиқәшәо, шәареи шәареи шәзеибамҳәаӡои? Иҳамҳәои, иҳамҳәои. Уҳацӡамызт, уабаҟаз? Зегь удыруазар изуҳәо, сара са исымҳәо, издыруа иасҳәагәышьон, издыруа, аха арҭ зегь са издыруам, 540-ҩык ахьыҟоу. Арҭ, нас, хәыҷык еиҭысҵаауеит, уи сара, сҿы дааир ҳәа, сҿы дааиӡом иара. Иара са дсывсноуп дызцо. Аиҳабырахьгьы дцоит, иусқәагьы уахь иӡбуп, избан акәзар, ус адоступ имамызҭгьы, ани инвалидностьгьы изыҟаҵаӡомызт. Уахь адоступ имоуп, нас, сыздыруам, иҭахо роума, иҩызцәа роума, уахь имоу дсыздыруам, аха уи ҳара ҳорганизациа, ҳассоциациа иавсноуп рызынтәыкгьы русқәа уахь изыҟарҵо. Иахьа акредитгьы имоуп, иахьа агостиницагьы иргылеит. Ааи, вот абри рызынтәыкгьы абри инвалидность иҳәо иархәаны, ҳарҭ ҳаҳәеит, ҳҳәеит, уара бааԥс ҳҳәеит, ауаҩы ҳаҷкәынцәа рыҩны ақәа кылҵәа ацара иаҿуп, вот абжьы аӡынра ааит. Иҩны, уа сыҩны унеи, иҳәеит. Уара уҩны снеиуеит, ааи, аха иузызуи, иуасҳәеит, сабоуцхраауа. Ашәҟәы ҩны инаганы аглава администрациаҿы иқәҳҵан, акомиссиа ааишьҭ, ирбеит, ирԥхьаӡеит, ирыманы ицеит, всё, уа иаанхеит. Ну, ҳәашьас иасҭо сыздыруам, ҳахьнеилакгьы абри са исыздыруам, абри ақырҭцәа зҳаибашьозма аҿынӡа ҳҳәо, ҳзеибашьо аҿынӡа ҳҳәо, почти убранӡа ҳнеины ҳаауп. Ҳарҭ нас иахьа ныҳәоуп, ҳнастроениақәа шьҭаҳхуеит, ҳгәы шьҭаҳхуеит, убасқәа роуп акәымзар, егьыс. Аинвалидцәа ассоциациа ҳаилак, Очамчыра, Тҟәарчал, Гагра раион, Аҟәа раион, раионцыԥхьаӡа рызегьы иаҳзааит. Абра иҳалшо ала пату рықәҳҵар ҳҭахуп. Абра ҳрыхәаԥшуеит аҷкәынцәа, зшьапы змам, знапы змам, абра ауаҩԥсы ашәа рҳәоит, ауаа итәоу зегьы ргәырӷьоит, ргәы ҵәыуоит. Абри абас ҳазшаз ҳрыцҳашьара, агәыблыра, абра ақыҭа зегьы ҳамоуп. Дара Аҟәаны рымаҵурада хьаа анцәа ҳазшаз иҳаимҭааит, иаҳхазыршҭа ҟамлааит. Амхәацәа ассоциациа иалахәу зегьы, аинвалидцәа абра ҳаизыргеит. Ҳара ҳнеин ҳхырхәеит иҭахаз хәаԥ аибашьцәа. Абас иаҳгәалаҳаршәоит абарҭ иҭахақәаз, насгьы иахьагьы иаанханы иҟоу, зыԥсы ҭоу, абас ҳаизаны, аџьџьаҳәа ҳаилатәаны, иаҳгәалаҳаршәоит иахьа аԥсҭазаара бзиа ҳзыҟазҵаз, иахьа аҭынчра абри аҩыза ҳзаазгаз. Насгьы иахьа сахьрыхәаԥшыз, абра ҳахьеилатәаз даара ԥыҭҩык иҳагуп. Убырҭ зегьы даара ҳгәы ҳнархьуеит. Ашықәс цацыԥхьаӡа ҳара ҳмаҷхо ҳалагеит. Убри азыҳәаны даара исҳәар сҭахуп, зегьы ҳаидгылартә, зегьы ҳаицхыраартә. Иахьа абра иԥшӡаны ҳаатәеит, зегь ҳрылаԥшит, иаҳамбазгьы рацәан, иахьа иахьаҳбаз даараӡа ҳгәырӷьеит. Иҭабуп ҳәа расҳәоит ассоциациа аинвалидцәа иҟарҵаз иахьа, уи даараӡа аџьабаа ду иацын, аха иахьа абас ҳаԥшӡаӡа абра зегьы ҳахьыҟоу даара сгәы иахәоит, избанда зегьы ҳбеит, ҳгәырӷьеит, ҳаччеит, ҳшәаҳәеит, иҭабуп идуӡӡан иахьа абри еиҿызкааз. Ари алаӷырӡи агәырҩеи ирылиааз агәырӷьара дууп. Ҳҵеицәа хазынақәа рхы ақәырҵеит, аха рҩызцәа аанымгылаӡеит, ҳҩызцәа ҭахеит ҳәа иаанымгылаӡакәа ршьа ауны аиааира ду аагеит. Абри аиааира иаагаз, абри ҳаԥсны азхаҵара иҟоу, абри изаҳамҳәар иаргама, ажәлар ҳшеиҩшаны ҳаҟоуп, саргьы цәгьа сыбзиа абыргцәа рсовет иҳаԥшьа сыҟоуп, даара ажәлар ршеиҩшаны иҟоуп. Ус иашам, ажәлар ҳара ҳаӡәыкны ҳҟалароуп, ҳара уаанӡа ҳшыҟаз, аибашьра ҳшеидгылаз еиԥш, ҳҿар еидгылароуп, ҳҿар рыцҳауп, иҭахаз рыцҳауп, ршьа ҳаӷрамгылароуп.